Daluyon! Napalabas, agturong da Turko ken Andro iti pagminasan, idi nakita da iti igid ti kalsada ni Mateo, amang suksukat iti pilid ti lugan ni Vanessa. Napalalo ti luksaw ni Andro iti nakita na, kayat nakumadong saag ngem linapdan ni Turko. Iti sabali a bangir, napanmat ni Helen iti pagtaengan ti gayem na anisulidad, ket nagsarsarita da adwa, may papan kadagiti banag akayat ni Helen a malawlawagan. Kabayatan na, naitagtagainap met ni Nana Marcela ni Tata Mindo. Kinunang arod ni Mateo akasayaatan no agawid pay lang ti inana. Tapno adda amakain na daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Panagkunak kat husto ni Mateo nga anak ko. Iso nga aginanaak anaimbag. Tapno saan akong pormilat ta dita ti mapaspasamak kanya. No adda ak iti ospital. Ayan tay tulbok kun aya dito'y balay. Jakmet den amo no sad ino tinangi kabilak. Ti amok kat adalaang dito'y ayan tibag ko. Asino nga tati akin lugan iti nagsardeng iti batog ti balay. Italaang anakitak day talugan. Ni Andro. Anya ter aramiden dito'y day talalaki. Diyak ikaskaso. Sa pulakit din titulbak ko. Tapno makastra kakum dito'y balay. No kasta, nagawid ni Nana Marcela? Pinilit ko ang nagawid. Tapno saan nga gaburido iti katara dito ospital. Saan nga min ang makainan na iti gusto dito eh. Kompromilalitan ti pampanunutan na. Kat saan ang makaipaay iti kinaimbag kenkwana dayta. Sigurado dayta, Mateo. Nasaya at matay manugot. Dandani din na kaya yung pinilit ko. Mateo? Kayat mo kadita kaduan kadita? Saanin, Vanessa? Kasapulang matina na. Kan amok nga damot dagiti taduma aba nag-anas kanya si kasuhan. Sana ba ni? Tayo saklahan ditay. Sigurado ka. Wen, Vanessa, di na ko mapagdanagan. Kabailag ti bagig ditoy. Diyak kaya tamataktak ka unay, kapukanyak. O sige nga, Rod. Ngamnoan nyaman ti mapasamak. Pakaamuan na kumaadagos, Mateo. Itay pa lang nga tasapsapulom iti bag mo, pakat Marcela. Ngem madlaw adi mo masarakan. Anya ti masapul mo. Apay nga da ka dito'y. Awan mo ti dagas na, saan ka di? Adda ka iti mismo ang masakupan ti solar ko. Mabalin ka nga ireklamo iti trespassing. Ireklamo nak? Naturod ka metabakat niya. Ti kunam ka di, kat ada pagbanagan ti amin no bilang ta aramidan ti kasta. Di nakabala na butbut ngan. Ken may sa? Anya kumanga ti maaramidan? Uray pa'y nga tano aglulubon kayo kadagiti kalugaram. Awan ti mabalinan nyo kontra kanyak. Talaga arumrumwaran ti pudno aburik mo. Kat amok, adda pa ka inaigam iti napasamak iti asawak. Ada ka di ebidensya ma? Kan may sa? Nadamag ko tinapasamak iti asawam kabayatan ti kaaddak iti sabali a lugar. Iso nga uray siyak ti atapon nyo. Awan ti maaramidan nyo. Nang runa ket awan amok iti ibagbagam. Ulbod ka! Uray anya ti ibagbagam. Awan ti bibiyang ko. Ngem daytoy ti kayat ko nga iritis ken ibagakan ka. Bakit Marcela? Binalaga kon di anak mo. Nga adaywan na ni Vanessa. Ngem natangken ti ulo na. Ita, ibalaag kumatken ka. Ibagam iti agin tutured nga anak mo nga adaywan na ni Vanessa. Tanod di na aramiden da ita. Ipasigurado ka. At dadakdakas ang mapasamak iti pamilyayo. Husto ni Mateo palasang ko.
Saan ka na mapanijay? Tamang ang numamuan kit din ni Marcela ter aramidam. Kat nakarkaron a dumakkel ti parikot. Mama Helen, Kan maysa, saan arumbang amanayunan taan yaman adagan san ita ni Marcela? Kaasimod. Nadlaw ko idinaudi anapanak iti ospital. Anakaron ti dagansan nga ibakbaklay na. Gapo iti napasamak ni Mindo. kaya't ko laang mati makatulong, Mama Helen. Maawatan ka, balasang ko. Ngam saan ta at tengel ti panunot ni Marcela. Uray kasano ti panangilawlawag taken kwa nang awan ti ta kasapinsar mo itar aramidam. Sa balilat ta ti panunutan day jay. Iso akasayaatan latan no si kaamis mo ti mangawat kan kwa na. Iti kasta saan na dumakkel pa'y ti parikot. Ada nagsardeng alugan iti batog ti mansyon. Kat agbusbusina, Mama Helen. Mabitla ang balasang ko. Amwag no asino ti dimteng. Kitag lang no di mangirnat day dya bakat Marcela. Gapo iti imbaga ken kuhana, Torko. Nujak Mario, boss. Sigurado analaos itan ti danag na. Amangan no maatake pa ikitin, kat amangan no umun-una pa yan, ngam jay asawa na nga da iti ospital. O, di ka nasayat. Talagang agpurburek ti darak iti dayjay a pamilya. Numabalin na ko mga iring Pasko idan. Aramidak. Boss, mabalin mo't day takat. Nalakalayan nga namin day ta, boss. Pudnot ako ng Torko. Ngam sigurado asyak ti mapabasol. Sa anak ang makalisi iti atap ti tao. Uray man, boss. Agpatinggada laeng iti atap. No bilang taawan to Apolos ti maalada apam managnag amang imamagken ka. Torko, Kano bilang tadaman basit nga ebidensya ang maalada kontraken ka, boss. Agpatinggada laeng ni Jay, gaputa tengel mo amin amasiknan iti dayto a lugar. Saan ta kan tumutlaeng amay pabalod? Ta sigurado nga agbanag to nga awan ti sirbiti amin. agam sigurado to na nakarkaro amaya dayo kanyak ni Vanessa. Kaya lang amin ti pagamkaket. To nakarkaro amaya dayo kanyak tirik na ni Vanessa. Ang mga no nakarkaron ton asaan amatungpal ti tarigagay ko. Amang tagikwaken kwa na. Oh, Loretta, kumusta di ina si Kasom? Naurnos ko matlaangan. Iso na lang, ta sa balilat ta ijay sentro ita, Vanessa. Anya ti kayat mo asawan? Naingat lang ta dagiti otoridad. Nalabit aga po dayta, iti pan nakapapatay day di gobernador. Sigurado aday ta ti rason, Vanessa. Hanggang nakaskas daaw man. Apay, Loretta? Wana, tauray numako na ang nakaalerto dagiti otoridad. Kat awan matlat ta tinapintas a resultat imbestigasyon. Maipapan iti pan nakapapatay day di gobernador. Wan nga rod. Kasmat lang iti napasamak iti day di papa. Aging ga ita. Awan pa'y lang tinapintas a development ti kaso na. Vanessa? Panagkunakat saanan ang matiliw ti talaga nga utak ti napasamak. Jay leader ti grupo ang nakainkwentro na ti kayat ko asawan. Anya ngay nga rod. Talaga siguro akas ta. Ay, wan kayam. Ada ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, Vanessa? Maipapanday to'y kada kami kan ni Mateo. Panagkunak, boss. Saan pa'y anagaw-awid dito'y balayo ti kapsat mo? No anya nga min ti ornos ti balayo a pinanawan ta. Isupay lang aging kaita. Madlaw nga awan ti may dito'y, boss. Awan bibiyang ko kanila Reta. Natangken ti ulo na. Ad-adda suportaran na ti sabali a tao. Ngem siyak akabsat na. Boss. Iso nga oray saan nga gawawi dito'y balay.
Awan ti bibiyang ko. Ngam, boss, saan ayaan na say-saya at matlaeng no maalayo ko matisimpat siya ti kapsat yo? Panagkunak pabor para kada kayo, no maalo ko yo ti kapsat yo, ada kayo ti sakit na. Saan na mapasamak da itator ko? Ha? Tasipod pa'y ubing da ka ni Vanessa. Nadagkat da na talaga iti tunggal maysa. Kasta ka di, boss? Wen, Torko. Isungawan tinamna mga agsiningad kami pa'y kani Lorenta. Imposible na mapasamak da ita. No kasta na Marcela. Ni Andro at akin lugan iti imay diti balayaw. Ay, Juan Manuel. Anya ti ginagara na, nana. Ay, panagkunak ket kayat na timang but-butang. Anya? Apay nana Marcela. Apay na ibagayo ti kasta. Kinuna na nga uray no aglulubon tayo nga agnanaed ditoy. Ket awan to Apolos ti maaramidan tayo kontra ken kuana. Anya? Ni. Anya kumangit tinanggapwan na nang ibagay ti dayta? Imbagak nga min ken kuana nga atapek nga dapa kainaigan na itinapasamak ken ni Mindo. Naiturod yung nga imbaga dayta, nana Marcela. Juan Manuel, ngam sabali ti insungbat na. Binalaagan nak nga ibagak kanukin ni Mateo. Aliklikan na ni Vanessa. Dayta ti agpaiso, baro. Iso anas kan amapilit ko ni Mateo. Asaan amakisiningid kin ni Vanessa. Tauray no kinasarita kon ni Mateo. Marikrik-nak nga adala ta komunikasyon dadua. Nana Marcela? Iso anas ka na makasaritak manan ni Mateo. Tano di nalat ta isardeng ti komunikasyon da iti dayjay a babae. Masigurado nga adda pa'y dakdakas a mapasamak kada kami. Kasta gayam ti pagdandanagan nyo, Nana Helen. Wen, balasang ko. Iti madmadlaw ko iti kabsat mo. Kasla adda ti dakes apang panggapan na. Iso akasayaatan ko man umaamuan tayo. No anya ti panggapan na. Bareng numasakbayan tayo ti anyaman nga aramidan na. Kasta talaga ti planok nga aramidan. Iso akayat ko kumaamaala tirik na ni Manong Andrew. Ngam, panagkunakat marigatan ako, Nana Helen. Loretta. Nasirib ni Manong Andrew? Nalaka na amasirok no adda sa bali apanggap ti tao amakisiningad kan kuana. Kasta ka di. Wana na. Ultimo ni Vanessa. Saan ang makalusot ka ni Manong Andrew? Nga uray agdadata nga agayat ni Manong kankwana. Tuso ti kabsat ko, Nana Helen. Iso asan tayo abasta mamaysaan? Ay, anya nga ron nga itinasken nga aramidan tayo. Talaga ama-amakak nga mga nyakit ti pangpanggapan na kontra ken ni Vanessa. Sana bale, Nana. Ikagumaak ti agpanunot iti pamuspusan. Un gayam. Adala ko mapapanak, Nana Helen? Sa dino, balasang ko. Adala asikaswag. Sana bale, taagpakadak kan ni Vanessa sakbay arumwara. Anya ti makunami tinapanunot ko, Torko. Napintas, boss. Iso na lang ta medyo narisgo. Torko. No bilang lang, boss. Saan amaliklikan niya at mairaman kadagiti trabahador iti pagminasan? Anya ko ma. Awan bibiyang ko kadakwada. Boss, Basta ti kayat ko. Marga iti dakkel apaset ti bantay. Ket no adu akabalbalayan ti magaburan ijay lugar da baket Marcela. Masigurado ang mapabut nganda. Ket mapilitan da amang panaw iti dayjay a lugar. Torko. sikaman, boss. No anya ti kunam, iso ti matungpal. Ibagam lang, no desidido kan,
Tanalakalaingan niya patungpal tayo ta. Umor pa lang tinagsardang alugan ita iti batog ti balay may. Amo ko na si ka, Loreta. Manuel, Madlawan haliday ka. Apay, Loreta. Adda ka di parikaut. Anya tinapasamak. awan matkit di. Panagkunak at sana rumbang amalidayanak. Ang jak man amon no apay kastoy tiriknak. Apay nga min. Mabalin mo nga ibaga kanyak non nyaman day ta. Nakababain samat. Anya ka di, Loreta. Siya ka di pa'y mo ti pagbainam. Sa bagay. Ang pangasim ha. Ikarim asaan mo kumanga ibagbaga iti uray asino. Kayat ko ada talaang ti makaam mo. Ikarim kuma. Ikarik, Loreta. Awan ti sabali ang makaam mo. Itinoon nyaman nga ibagam kanyak ita. Itay pa'y laing nga inawisdak dito chapel to ospital. Nanang, ngam, di kayo matlag saon. Apay ka di. Oh, Nanang, adda ka di parikot. Pangasiyo, ibagayo ko makanyak. Jak magustuhan ti kasta alangayo. Adda ka di dakas anapasamak. napan ni Andro ijay balay. Anya? Anya tinaramid day nga Andro kada kayo, nanang. Ibagayo kanyak. Dinangran na kayo kadi. Saan? Ngam panagkunak ket si kati addanas ken nga ipudno na kanyak. Iso asapay la kumatay bagam kanyak itati agpaiso. Mateo. Anya ti pagbanagan, ti panagsarita dagiti agina a Marcela ken Mateo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Daluyon!